Bienvenidas a esta práctica de movilidad de caderas. Vamos a comenzar realizando movimientos suaves a un lado y al otro, tratando de mantener la espalda recta y ombligo adentro. Intentamos hacer el mismo movimiento sin apoyar las manos. Si esto les resulta muy intenso, pueden continuar con el movimiento con las manos apoyadas. Y vamos a detenernos a cada lado para incrementar un poquito más la elongación, llevando la frente al piso, inhalando al subir, exhalando al bajar. Podemos ubicar un bloque debajo de la frente para reducir un poco la intensidad de esta elongación. Inhalo y exhalo, chequeando poder respirar profundamente para poder elongar y soltar la tensión. Y al otro lado, inhalo y exhalo profundo. Vamos a pasar a cuatro apoyos y vamos a movernos entre Balasana, la postura del niño, y de a poquito vamos a hacer más grande el movimiento, yendo al frente en la postura de la cobra. Inhalo al abrir el pecho, exhalo y me pliego hacia atrás en Balasana. Las rodillas levemente separadas. Me muevo con la respiración. Vamos a abrir primero hacia el lado derecho, pulsando en tres direcciones para soltar la cadera derecha, el isquiotibial derecho. Recuerden que pueden ubicar una mantita debajo de la rodilla que está apoyada para evitar lesiones o si hay molestias. Ombligo activo para mantener la postura recta. Y vamos a movernos entre Ardha Hanumanasana y la postura de corredor para profundizar un poquito más la elongación del isquiotibial derecho. Inhalo al subir, exhalo al plegarme. Y vamos a ir a la postura de la paloma, pero cruzando la pierna cuando vamos hacia atrás. La traigo por el costado y hacia adelante en la postura del lagarto. Intentando no apoyar la pierna para hacer la transición entre posturas. Si resulta difícil, podemos apoyar el pie y caminar hacia adelante.
Sostenemos un poquito acá en la postura del lagarto. Podemos ubicar bloques debajo de los codos o mantener los brazos estirados. Y vamos a hacer lo mismo con la pierna izquierda, pulsando en 3 direcciones para soltar cadera y isquiotibial izquierdo. Recuerden mantener ombligo activo. Y vamos a movernos entre Ardha Hanumanasana y la postura de corredor. Exhalando cuando me pliego, inhalando al ir hacia adelante. Para pasar a la postura de la paloma y del lagarto. Cruzo la pierna atrás, traigo la rodilla al hombro y paso hacia adelante. Recuerden que podemos notar diferencias entre el lado derecho y el lado izquierdo. Si es necesario, acá apoyar el pie para hacer la transición y luego caminar hacia adelante. También está bien. Vayan regulando la intensidad. Y bajamos con los codos al mat en la postura del lagarto. También podemos regular la altura con bloques o manteniendo los brazos estirados. Y soltamos lentamente, haciendo los movimientos orgánicos, soltando la tensión en la espalda y el cuello. Para pasar a sentarnos, asegurándonos de tener los isquiones bien apoyados, piernas estiradas al frente. Pueden hacerlo con las manos al frente del pecho o opcionalmente para reducir la intensidad pueden ubicar las manos detrás de la cola sosteniendo la espalda recta. Recuerden de activar el ombligo, Uddiyana Bandha. Y vamos a ir a un lado y al otro. Llevando los talones a la cola de manera lateral y dando un impulso sobre las rodillas, como con la intención de pararnos. Activando nuevamente la fuerza abdominal. Y llevando los isquiones al mat cada vez que nos sentamos para no caminar con la cola. Muy bien, pasamos a la próxima postura. Primero soltamos un poquito ahí las caderas, lado a lado. Y vamos a flexionar pierna derecha en Janu Sirsasana. Apoyamos bien los isquiones en el suelo. Tomamos el dedo gordo del pie y vamos a hacer ahí unas aperturas de pecho, buscando abrir bien el brazo. Si puedo, miro atrás y sigo la mano con la mirada.
soltando la tensión en la espalda alta. Inhalo cuando abro, exhalo y me pliego. Apoyo la mano cerca de la cola y subo con el envión, inhalando, exhalando, me vuelvo a plegar. Y me pliego al frente, despacito soltamos y vamos a hacer lo mismo con la otra pierna. Talón izquierdo a la ingle, la planta toca la parte interna de la pierna y abrimos el pecho, como haciendo olas con el brazo, soltando la tensión en la espalda alta. Inhalando al abrir, exhalando al plegarme. Y vamos a despegar la cola del mat, inhalando, exhalando mi pliego. Activo la fuerza de ombligo y busco hacer una línea recta entre la punta del dedo gordo y la punta de los dedos de la mano. Y me pliego hacia adelante, acomodo los isquiones. Despacito suelto para recostarnos sobre la espalda. Apoyamos la planta del pie izquierdo para hacer círculos con la pierna derecha, primero hacia afuera, asegurándome de tener bien apoyada la espalda baja. Me sostengo con las palmas de las manos en el piso y hacia el otro lado. Cambiamos de pierna, círculos hacia afuera primero y hacia adentro. Rodillas al pecho, lado a lado, para pasar a la postura del bebé feliz. Ananda Balasana, masajeo la espalda baja en el piso.
Torsionamos hacia un lado. Puedo intensificar un poco la torsión, presionando con la mano la rodilla. Y hacia el otro. Para pasar a la postura final de relajación, piernas levemente abiertas, palmas de las manos hacia arriba. Simplemente respiro, percibo las sensaciones después de haber movilizado las caderas, el elemento agua, las emociones. Y muy lentamente rotamos hacia la derecha para volver a sentarnos. Gracias por compartir esta práctica. Espero que les haya gustado. Namaste.